Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin, patpat genmi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay ko tadi kay mauma adumdumngeg kadagiti sumarsarunupay nga drama tayo. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayanyo. Nangruna ita ket kastoy ti panawen, kanayon ti panagtudo na. Makablaawan man pa'y da Sir John Villanueva dita Doha, Qatar, ni Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong, Lady M's, GL's Recipes, ni Ma'am Pardo Lota, ni Sir Yourboy Aldrin, kastamatan ka ni Ma'am Sewing Tips Mamshi, makablaawan mat ni OFW Vlogmix, WLD dita Abu Dhabi, kastamatan ka ni Ma'am Aida Garcia. Pagyamanak unay kakabsating kay panagdengdengeg ken panagkom-comment dito'y channel tayo. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Novi. Manipod probinsya ti Aritaw, Nueva Vizcaya nga iti agdama ket adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti surat ni Novi. Dear Miss F, ubingak paylaeng ket pagayat kon ti dumdumngeg kadagiti drama iti radyo. Isu nga maragsakan ak unay, gaputa adda meten dagiti programa yo apakangagan kadagiti drama dito YouTube. Kas kadagiti imununan a nagsurat, kayat kumet nga ibinglay toy padas ko apatsek apakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Tawen 2015 idinatay ti amami. Nakiasawa met ni manang ko ket nagnaeddan ijay Manila, ta ijay ti ayan ti trabaho da nga agasawa. Da kamila ang ngarod kaninanang tinagbati ijay probinsya. Kalpasan ti panagturpos ko iti kolehiyo, ininot aking mapsot ti inami, agingga nga inpulang na ti biag na. Gaputag may maysa akon, inayaban nak ni manang ko ijay Manila. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Naimas gay magluto ni Novia. Agpaiso manong Victor? Wen, kunak lang aron din. Kas makinam eh. Aging gay takat mga anak pa lang. Di kagdanag, Victor. Manipod ita, kanayon mon amaramanan ti luto ni Novi. Ngamin, dituyon nga agnaad ti kabsat ko. Ay kahit nasayat nga rin ano kasta bakit. Okay lang kanya kung dita. Agyamanak manong Victor. Awan rumbang nga pagyamanam, Novi. Kabsat na kati asawa. Iso rumbang lang at tulungan ta ka. Husto ti ko na ni manong mo a Victor, Novi. Kaya may sa makakadkadak ka di tinapintas nga ipag ko. Oh, manong Victor, adda ka matgaya mo. Well, kumusta tinapintas nga ipag ko? Okay, aklaan manong. Daytoy, madama ti linis ko.
Iso pa yung aramiden ni Manang Flor inton sumangpat. Sana bale, tainton maminsan pa'y matlabigat ti sarak ko itinagaplayak ng opisina. Saan kalagaya man na pintas? Nagagat ka pa'y. Gapoy ti dayta, ada pa sa lubong ko kan ka. Ato yo. Wow! Chocolates! Wen, Alam Manong, nginginaan dagito ang chocolates okay lang kanyak dayta, Novi. Adamit kwartak. Thank you, Manong Victor. Novi. Manong, Talo at chocolate dayta. Kahit nasa wen... kwa! Tikat ko sa wen. Inaramin ko talo tapno ada kanem. Saan lang mamitlo. No di kahit maminado adaras. anyamat nan. Adala man ti Rabi eh. Namjakmat lang maalan ti turog ko. Uray jak kayat ang panunutan. Sumrak matlatay ti panunot ko ni Manong Victor. Apay akas to eh. Jak maawatan ti marikrik na. Nakatataarmat namin ni Manong Victor. Nakalalailo kanya. Ay, agayatak ka din kan kuana. Saan? Saan arumbang daytoy amarikrik na? Ngamin, asawa ti kabsat ko ni Manong Victor. Anya ti makagapo. Pwede ka makasurot iti dinner tayo, Novi. Mabiit mo't lang tayo, Wan nga, Rod. Di mo kunaan, asukunan na ka man ang tibayaw mo, Kasta nga Rod, Renz, Oliver. Apay nga minaya ka na yung nakaasukunan tibayaw mo. Ha? Wan nga, Rod, Saan ka matan nga, Obing? Tapno sukunan na ka, Ay na, da kayo mat. Siyempre, madanagan dala ang kanyak. Amuda nga min, ajak pa'y kabisado da ito a lugar. Iso apas pasukon nak ni Manang ko, kin ni Manong Victor. Oy, girl! Oh, Di ka gungunget, wan? apay? Sana ron ba ngagbalin kayo as super close? Iti bayaw mo! Ah? Taapay mat. Amangan no may sakada kayo ti ma-fall. Wano, amangan no agpada kayo kiti ma-fall in love. Iti may sakin may sa. Pudno ti kinanaw ni Renz, Novi. Tao kayo lang. Mabalin na masulisog. Nang runakan ka, tababae ka. Iso arumbang ti dubli panaganad. Correct! Iso a girl. Dumistansya ka, tano sa papay. Nasaysaya at pa'y, ni Oliver, ti pa kay labam. Saan ka di, Oliver? At least, baro ni Oliver. Awan sabit na. Ni ngay manong mo a Victor. Asawa a mismo, ti kabsat mo. Novi, Manong Victor. naladaw sakit iti dismissal yun, Ay, kwa Manong. Naimasan mi nga minti nag-iistorya kadagiti office mate ko. Kasta? Wan Manong, pasensya kan no nabayagan ka naguray. Ayan nga iti kotsem. Ada iti mahina building. Ijaya ka nagpark. Okay. Umay kan. Mapantay iti ayan ti kotse. Manong Victor, di nagsalabayan. Ha? Ang ano, da makakita ka data. Kat anya pa iti ibaganda. Nang runa dagiti office mate ko. Asawa na kapaymat nga ruti kapsat ko. Kwa. Siyempre, bumalasi ta kami. Isa, Kabailak ti bumalasiw asisyak, Manong. Saan akon nga ubing? Iso adi na kun sa labayan. Wano di mon igaman ti imak, Manong Victor. Day tati parikot ko ita, Renz. ay na, dahi tanti bagbagakan ka, girl. Adan feelings mo iti bayaw mo. Kaya pati ti bayaw mo, adamit.
Kaya't ko nga rod aliklikan. Ay, hala. Ngam, kasano? Kat may samat abalay ti pagnanaidan mi. Ay, napumanaw kan sakbay amala daw ti amin. Agbiro ka iti sabali pag naadam. Anya nga iti baga kinimanang ko. Ang mga numakadlaw ti kapsat ko. Diyak kaya't amasaktan tirik na. Ay, naagpanunot ka iti good reason mo, agel. No di mo kaya't amadadal ti masakbayam. Kastamot ten ti relasyon yung agkabsat. Agpanunot kan. Ay, ketun anakan, day talagayam. Agyaman ak unay, Auntie Lourdes. Nasaya at may tapno at dantun kadwak dito'y balay. Naliday ngamin ti agmay siya kaanakan. Una, Auntie. Adda akton amang kadkadwa kada kayo. Saan kayong tun nga agliday? Uwain kaanakan. Adam ngaminan iji abroad dagiti kakasinsin mo. Jak kayat ti mapan ijay takaslak nakakulong. Jak makaaliwak say. Saan akas dito'y Pilipinas nga maaramid ko ti amin akay kayat ko. Ay, una, Auntie. Adayo anaragragsak dito'y Pilipinas. Wan, iso nga maragsakan ak unay no dito'y kan agnaad nubay kaanakan. Wow, nagadumutin dagiti amakan. Bakit? Apay ada kwasyon? Kasla pa dispidida kanu ni Novi. Dispedida. Apay agabroad ka, Novi? Ay kwa, saan manong? Ijayak ngaminan ayan daan ti Lourdes nga agnaad. Kinasarita na kamin idi ni Auntie Lourdes nga ijaya kun nga agnaad. Tapno adda kadkadwa na iji balayda. Adda ngaminan iji abroad dagiti anak na. Nasingpat dayja nga ikit mi, Victor. Kan maysa, nasaysaya at matlaang no ijayan nga agnaad ni Novi. Ngamin, walking distance laang ijay ti opisina na. Iso a pinalubos akon. Ano kasta, saan nakagaya mo na makadwa nito'y balay? Ayun gayam, adda inaramid ko a dessert tayo. Mabiit laang tala akwan. Novi, mabalin ka di nga lag ti cellphone number mo. Tapno uray awan ka dito'y balay. Kahit makapagin istoryatan tulat ta pabay ni ti cellphone. Kwa manong, pasensya ka na. Nasaysaya at matlaang no ni manang Flor ti ka inistoryam. Iso ti addaan karbangan iti oras mo. Gapu ta isukat nga rod ti asawam. Apayan bakit? Apay kasta tilangan. Nakarupangat ka, mate. Kasla na dagsan ti parekot mo. Sana may ladawan tarupam. Adakon, bakit? Uy. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Victor. Ah, Nagbalinak anapudnukan ka. Pinagserbian ka. agure ka man. Anya deta sasawam, ha? Anya deta dramam. Di kan makapaglibak, Victor. Nakita kayo itahi iti babaim. Imunag kayo iti may sa hotel. Idida mo ang nagbabae ka. Pinakawan ka. Tayong pagpagapukla iti anak ta. Ita inulit mo manan. Awanan kay iti baen. Flor, pakawanan ako, ma. Nabanog ako na mga awat kan ka. Nabanog ako, Victor! Nagsinagayaman ni manang mo, kanibayaw mo. Wan nga rod, Oliver. Maasyan ako na itikapsat ko. Naasyan mat ni Auntie Lourdes kiniman ang Flora. Iso nga oray isuda nga agina. Kat agnanaad matan iji balay da Auntie. Kat, kasanong ti balay da bayaw mo? Paabangan ka no ni Manang. Iso pa'y apangalaan da iti gastusan da nga agina. Ibaglahangan ta tinumpal mo ti balakad ni Renz kan ka. Kat naliklikan ti babaero abayaw mo. Wan nga rod, Oliver. Kat pagyamanak unay iti Diyos.
Gaputa inlisinak iti pakadaksak. Agyaman akmatkan ka. Gaputa adda kalata kanayon amang palpalagip kanyak. Da kayo kin ni Renz. Diyak namin kaya't amay sagmak ka. Amo mo ta napatag ka kanyak. Ay ayatan ka, Novi. Bay anak kumapay amang tingiting iti historic na. Diyak kayat ti basta ag desisyon latan. Narigat ngamin ti sumrak iti relasyon. Kayat ko apanunutan ang naimbag. Iti kasta, awan to ti pagbabawyak iti udi na. Okay, awan ti parikot iti dayta. Maawatan ka. Si sasaganak nga aguray. Amo adinak to paayan. Kalpasan ti maysa atawan, nagkalaysa kami kani Oliver. Naragsak met ti binukal mi a pamilya, ket naaddaan kami iti dua nga anak. Ket ita, addaak ditoy Hong Kong a makitagtagget. Sumagmamanulaangan abulan ti orayan ket malpasan ti kontratak. Miss F, kayat ko apadaanam ti may kadwa a surat ko, ta istorya akmet ti nagbalin apadas ko ditoy Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Dayawan ka unay itinagbalin a desisyon mo. Natanang kang agdis desisyon. Sika tay taong nga saan adarasudos. Kanayon mo a panunutan, noan niya ti ibunga dagiti aramidem a desisyon. Nasaya at unay ti inaramid mo a panangliklik iti bayaw mo. Naiyadayo ka iti pakaisagmakam, kat nagbalin a naragsak ti binukalyo a pamilya kani Oliver. Padaanak nga rod ti may kadwa a surat mo. Alakas tan pagayam Novi, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.